Ti talat hi imu soh kei uvin, tin ka kolpa ajo a hung na kimat pi hi in, chulai K Molpi khosunga hi, ti tho tabang telep ho, khamna thei kiti ho hi, ju le sa hin lang pi jong le, aneo pen a sei dinga ti telep hi kikha ahi in, kikha ma ahi in. Kiti koima jo thei lou ding, chule koima cha jong khosunga ni athang ta lou ding, athang kimu a ni kimat doh le, minu mipa hen lang, nungah go hen lang, koi hi jong le, achunga action kila ding jip lou min, hichi hi, haosapa, haosa ho, haosa ho thupi ahi in, haosa ho thupi chu keihon katoh u ahi in. Keiho in dan dungjui tah a kan toh diu. Jou teng le koima cha in kahepoi, kahe e, kahepoi, tilouva, hichi hi khosung mite in ihet cheh diuva, tin ka ahi, nakom uva, hetsahna kahin nei ahi e.